Hi everyone, I hope sob manu bi bhal thakibo. Aji hoile ekta informations loina ahi ase, especially for Mon district laga manu khan karne. Etu toh ki ase koile moikhan Mon Migration Trail ena kurina Mon Police Station laga ekta website khulina ase. Etu takhan laga contact number list khan sob yate moi screen te share kurina thakibo, takhan bi dikhi thakibo. And then etu toh ki ase koile moikhan bahar te kam kuri ase, moi nishina school jai ase, nohole nijor laga business kam kuri ase, bahar te thaki ase koile, please pra apni laga safety karne etu contact number te hoile apni hi likhina disule takhan moikhan laga form fill up kuribole tate options ahi jabo. Tate apni jaina apni laga naam aro apni kote thaki ase, apni laga ama baba laga naam, contact number, and then apni kun pra loina aise reference aro kuntu jaga te bohi ase, etu khan sob apni details tu hoile etu contact number ke police station te submit kurina rakhise koile apni karne bi safety hobo, moikhan karne, ama baba khan karne aro bosti manu khan karne, sob manu khan karne safety hobo. Etu karne please pra miss nakurina moi dia contact number tu jaina apni pra submit kuri dibi. And then stay safe and stay happy wherever you are. Thank you.